Morning, morning, morning. Ioe, Kota is back. Ioe, Kota is back. E i ka kai ua o foi makala ai fai mai ua a ua ka ai wha lau Kota vai. E, le ua koe back Kota. Ioe, e le i pā le pau. A, ngafula. Ngafula le pau. E le i pā. A, o e la le ngai fai mai ua ka ai wha lau Kota. Vai, le ua koe whenua i Kota. E, e le i pā le pau ngafula. A, ngā alanga le whenua i le fula o le pau. I ke i ua, i ke i ua pā le pau fula lea. A, a la e loka fale pau e leai se pau e sui ai. A, o lea la, lea la ua oo, lea ua uma ona sui le pau fou o Kota, lea ua migoi le mea ua toe run foi le mea, fia mai la, 180, 180 kilomita i le itula. A, ia le mea nga, a, Kota is back. A, e le i pā gafula. A, e le manaomia tatou le ituaiga alu osooso foi lea pei e alu faapea. A, manaomia e tatou le alu sasao lava. Ioe, a na pa, ia ua taai fala. Ma e le pa, e le pa a Kota. A, na o le fula, a maua le fula, a, ia pe maua mo le silou liki, le liki mai le vefu, a, le fai mai le lou matua i tua. A, liki le vefu o le tatou meti. Ia lena, tatou feiloai i se taimi, a, o lenei aso, ia, a lea foi ua i luga o le auala, vaai, toe faatamoe lava le run masani ia, pei ona masani ai. Ia, ae o le upu faamamafa o le aso, e le i pa gafula, e le i pa gafula si a tatou menti, lea la ua toe foi le fula, ua avea ma mea fou. Ia tatou feiloai nanei i le afiafi, soifua.